point là d'âme ni de vie. Ce n'est que de la pierre. Je ne ferai jamais rien de tout cela. Ô mon génie, où es-tu? Mon talent, qu'es-tu devenu? Tout mon feu s'est éteint. Mon imagination s'est glacée. Le marbre sort froid de mes mains. Pygmalion ne fait plus des dieux. Tu n'es qu'un vulgaire artiste. Vils instruments qui n'êtes plus ceux de ma gloire, allez, ne déshonorez point mes mains. Que suis-je devenu? Quelle étrange révolution s'est faite en moi? Tyre, ville opulente et superbe, les monuments des arts dont tu brilles ne m'attirent plus. J'ai perdu le goût que je prenais à les admirer. Le commerce des artistes et des philosophes me devient insipide. L'entretien des peintres et des poètes est sans attrait pour moi. La louange et la gloire n'élèvent plus mon âme. Les éloges de ceux qui en recevront de la postérité ne me touchent plus. L'amitié même a perdu pour moi ses charmes. Et vous, jeunes objets, chefs-d'œuvre de la nature que mon art osait imiter, et sur les pas desquels les plaisirs m'attiraient sans cesse, vous, mes charmants modèles, qui m'embrasiez à la fois des feux de l'amour et du génie. Depuis que je vous ai surpassé, vous m'êtes tous indifférents. Retenu dans cet atelier, par un charme inconcevable, je n'y sais rien faire et je ne puis m'en éloigner. C'en est fait, j'ai perdu mon génie. Si jeune encore, je survis à mon talent. Mais quelle est donc cette ardeur interne qui me dévore? Qu'ai-je en moi qui semble m'embraser? Quelle est donc cette ardeur interne qui me dévore? Qu'ai-je en moi qui semble m'embraser? Quoi? Dans la langueur d'un génie éteint, sent-on ses émotions? Sent-on ses élans des passions impétueuses? Cette inquiétude insurmontable? Cette agitation secrète qui me tourmente? Et dont je ne puis démêler la cause? J'ai craint que l'admiration de mon propre ouvrage ne causât la distraction que j'apportais à mes travaux. Je l'ai caché sous ce voile. Mes profanes mains ont osé couvrir ce monument de leur gloire. Depuis que je ne le vois plus, je suis plus triste et je ne suis pas plus attentif.
va m'être cher, qu'il va m'être précieux, cet immortel ouvrage. Quand mon esprit éteint, ne produira plus rien de grand, de beau, de digne de moi, je montrerai ma Galatée et je dirai, voilà mon ouvrage. Ô ma Galatée, quand j'aurai tout perdu, tu me resteras et je serai consolé. Mais pourquoi la cacher? Qu'est-ce que j'y gagne? Réduit à l'oisiveté, pourquoi m'ôter le plaisir de contempler la plus belle de mes œuvres? Peut-être y reste-t-il quelques défauts que je n'ai pas remarqués. Peut-être pourrais-je encore ajouter quelques ornements à sa parure. Aucune grâce imaginable ne doit manquer à un objet si charmant. Peut-être cet objet ranimera-t-il mon imagination languissante ? Il la faut revoir, l'examiner de nouveau. Que dis-je? Et je ne l'ai point encore examiné. Je n'ai fait jusqu'ici que l'admirer. Je ne sais quelle émotion j'éprouve en touchant ce voile. Une frayeur me saisit. Je crois toucher au sanctuaire de quelque divinité. Pygmalion, c'est une pierre, c'est ton ouvrage. Qu'importe. On sert des dieux dans nos temples qui ne sont pas d'une autre matière et n'ont pas été faits d'une autre main. Galatée, recevez mon hommage. Oui, je me suis trompé. J'ai voulu vous faire nymphe et je vous ai fait déesse. Vénus même est moins belle que vous. Vanité, faiblesse humaine, je ne puis me lasser d'admirer mon ouvrage. Je m'enivre d'amour propre, je m'adore dans ce que j'ai fait. Jamais rien de si beau ne parut dans la nature. J'ai passé l'ouvrage des dieux. Tant de beauté sortent de mes mains. Mes mains les ont donc touchées. Ma bouche a donc pu... Je vois un défaut. Ce vêtement couvre trop le nu. Il faut l'échancrer davantage. Les charmes qu'il recèle doivent être mieux annoncés. Quel tremblement, quel trouble! Je tiens le ciseau d'une main mal assurée. Je ne puis, je n'ose... Je gâterai tout. Dieu,
Je sens la chair palpitante repousser le ciseau. Vaine terreur, fol aveuglement. Non, je n'y toucherai point. Les dieux m'épouvantent. Sans doute, elle est déjà consacrée à leur rang. Que veux-tu changer? Regarde, quel nouveau charme veux-tu lui donner? Ah, c'est sa perfection qui fait son défaut. Divine Galatée, moins parfaite, il ne te manquerait rien. Il te manque une âme. Ta figure ne peut s'en passer. Que l'âme faite pour animer un tel corps doit être belle. Quel désir osais-je former? Quel vœu insensé, qu'est-ce que je sens? Au ciel, le voile de l'illusion tombe et je n'ose voir dans mon cœur. J'aurais trop à m'en indigner. Voilà donc la noble passion qui m'égare. C'est donc pour cet objet inanimé que je n'ose sortir d'ici. Un marbre, une pierre, une masse dure et informe travaillée avec ce fer. Insensé, rentre en toi-même, j'ai mis sur toi. Vois ton erreur, vois ta folie. Mais non. Non, je n'ai point perdu le sens. Non, je n'extravague point. Non, je ne me reproche rien. Ce n'est point de ce marbre mort que je suis épris. C'est d'un être vivant qui lui ressemble. C'est de la figure qu'il offre à mes yeux. Quelque lieu que soit cette figure adorable, quelque corps qui la porte et quelque main qui l'ait faite, elle aura tous les vœux de mon cœur. Oui, ma seule folie est de discerner la beauté. Mon seul crime est d'y être sensible. Il n'y a rien là dont je dois rougir. De feu semble sortir de cet objet pour embraser mes sens et retourner avec mon âme à leur source. Hélas, il reste immobile et froid, tandis que mon cœur, embrasé par ses charmes, voudrait quitter mon corps pour aller échauffer le sien. Je crois, dans mon délire, pouvoir m'élancer hors de moi. Je crois pouvoir lui donner ma vie et l'animer de mon corps.
Que Pygmalion meure pour vivre dans Galatée. Que dis-je? Au ciel, si j'étais elle, je ne la verrais pas. Je ne serais pas celui qui l'aime. Non, que ma Galatée vive et que je ne sois pas elle. Ah, que je sois toujours un autre pour vouloir toujours être elle. Pour la voir, pour l'aimer, pour en être aimé. Tourment, vœux, désir, rage, impuissance, amour terrible, amour funeste. Oh, tout l'enfer est dans mon cœur agité. Dieu puissant, Dieu bienfaisant, Dieu du peuple, qui connut les passions des hommes. Ah, vous avez tant fait de prodiges pour de moindres causes. Voyez cet objet, voyez mon cœur, soyez juste et méritez vos autels. Et toi, sublime essence qui te cache au sens et te fait sentir au cœur, âme de l'univers, principe de toute existence. Toi qui par l'amour donnes l'harmonie aux éléments, la vie à la matière, le sentiment au corps et la forme à tous les êtres. Feu sacré, céleste Vénus, par qui tout se conserve et se reproduit sans cesse. Ah, où est ton équilibre? Où est ta force expansive? Où est la loi de la nature dans le sentiment que j'éprouve? Où est ta chaleur vivifiante dans l'inanité de mes vains désirs? Tous tes feux sont concentrés dans mon cœur et le froid de la mort reste sur ce marbre. Je péris par l'excès de vie qui lui manque. Hélas, je n'attends point un prodige. Il existe, il doit cesser. L'ordre est troublé. La nature est outragée, rend les empires à ses lois, rétablit son cours bienfaisant et verse également ta divine influence. Oui, deux êtres manquent à la plénitude des choses, partagent-leur cette ardeur dévorante qui consume l'un sans animer l'autre. C'est toi qui forma par ma main ces charmes et ces traits qui n'attendent que le sentiment et la vie. Donne-lui la moitié de la mienne. Non, donne-lui tout s'il le faut. Il me suffira de vivre en elle. Ô toi, qui daignes sourire aux hommages des mortels, ce qui ne sent rien ne t'honore pas, étends ta gloire avec tes œuvres. Déesse de la beauté, épargne cet affront à la nature, qu'un si parfait modèle soit l'image de ce qui n'est pas. Je reprends mes sens.
Quel calme inattendu, quel courage inespéré me ranime. Une fièvre mortelle embrasait mon sang, un baume de confiance et d'espoir court dans mes veines. Je crois me sentir renaître. Hélas, en l'état où je suis, on invoque tout et rien ne nous écoute. L'espoir qui nous abuse est plus insensé que le désir. Honteux de tant d'égarements, je n'ose même plus en contempler la cause. Quand je veux lever les yeux sur cet objet fatal, je sens un nouveau trouble. Une palpitation me suffoque, une secrète frayeur m'arrête. Qu'ai-je vu ? Dieu, qu'ai-je cru voir ? Le coloris des chairs, un feu dans les yeux, des mouvements même. Ce n'était pas assez d'espérer le prodige. Pour comble de misère, enfin je l'ai vu. Infortuné, c'en est donc fait. Ton délire est à son dernier terme. Ta raison t'abandonne ainsi que ton génie. Ne la regrette point, ô Pygmalion. Sa perte couvrira ton opprobre. Dieu immortel, Vénus Galatée, ô prestige d'un amour forcené, Moi ? C'est moi ! Ravissante illusion qui passe jusqu'à mes oreilles. Ah, n'abandonne jamais mes sens. Ce n'est plus moi. Ah, encore moi. Oui, cher et charmant objet. Oui, digne chef-d'œuvre de mes mains, de mon cœur et des dieux. C'est toi seul. Je t'ai donné tout mon être. Je ne vivrai plus que par toi.